byan byan ya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawr nuima tsaqni poer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngar nuima nawr lawrnaeq ma. Cardawq nar maqtser pyeuf-eu jeq, nawr ngar nuima-anr zaqmawf mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-awr le-awr nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar ni uqduq tanr nuima nae, tiqpeuq tiqkawv nae, tiqhuiq tiqmawr ma, Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef tiqkawv nae, tiqhuiq tiqmawr ma, Yeqsur. Yawqghaq jawrjeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-anr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngar khardaef-eu khoerkeuvni, nawr taef uqduq tanr ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Cardawq nar maqtser pyeuf-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr zaqmawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-awr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar de uqduq tanr nuima nae, tiqpeuq tiqkawv nae, tiqhuiq tiqmawr ma, Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef tiqkawv nae, tiqhuiq tiqmawr ma, Yeqsur. Ngar nawr ngar de uqduq tanr nuima nae, tiqpeuq tiqkawv nae, tiqhuiq tiqmawr ma, Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef tiqkawv nae, tiqhuiq tiqmawr ma, Yeqsur. Nawq taef tiqkawv nae, tiqhuiq tiqmawr ma, Yeqsur. Yawqnan dawqcawq puq ma de, arlawq. Maqde sar gaqlaq mya lor. Yawqnan dawqcawq puq ma de. Yawqnan luf dawqcawq puq ma, ngaq de sar gaqlaq mya laq. Ngaq de sar gaqlaq mya lor. Arlawq. Maqya lar-eu yawmyaq jawr byanlar mya lawr. Teumirnae ngaq-anr khawfni arcuiv barjeq mya de. Ngaq nae nar, iqnan nar barjeq ardanqbae-eu, jawryar ngae paq nga uvlar-euq naeq lawr, ardanqbae-eu nan khawfni ngeur laer lawr. Nar, heugar baenae arcuiv lar gar nya, arcuiv taef maqngeur nga arlawq, aqnymr 30 byanlar keuvlar nga aerkhawfni tiqjeq maqngeur ya arlawq. Heugar baenae barjeq danqbae-awq naeq-aer, aqjeq laer yangaeq nga, yawshuif shuif laer ghae-eu jeq lawr. Aqduimaf-euq nuima lafkhoer maqaer, tsar-eu jaceuq nae tafler-awr nae lawr, heujeq dzaq-anr tafler-awr nae aqdui siqnya paq-aer maqngeur nar khawfni, yawmyaq jeq yasiq nya paq-aer ghae mya lawr. Tsar-eu jaceuq laer nar beu myaqmyaq ni, Miqyaer mirnae jaceuq-eu, jawrnan ngae nan jaceuq-eu heujeq dzaq mirnae taef, dawqcar car gar jaceuq-eu heujeq dzaq mirnae taef, aqduimaf beu tov lof-aer ghovshaw taq mya lawr ngeur mya lawr. Aerkhawfni, ngar aermawf-eu jeq-aq tsar-eu jaceuq laer aernar, aqjeq laer kur-a, tsar-eu jaceuq laer aernar, aqdui dawqcar car-eu gar taef aer-eu beu maqngeur nga lawr. Aermawf-eu jeq-aq aqdui Miqyaer nae aryamq zmq-eu maqngeur nar khawfni, aqjeq-a, dawqshar yawshuif dzanrpar-eu, dawqbav bav-eu lafsawq, dawqbav bav-eu jeq nae ymq-awr nae dawqcar car-eu heujeq dzaq mirnae yawmyaq jeq jav mya lawr. Arlawq teumirnae, Miqyaer mirnae jaceuq-awr nae Miqyaer mirnae aqyawf mirnae ciqhuiq ciqmanr-eu teu aqyaer huiq nga lawr. Teumirnae aqdui danqbae-awr nae lawr, danqbae-awr nae Miqyaer mirnae jaceuq lar ma lawr. Uqshoe heubymr nae, uqshoe heubymr nae aqdui tiqkawv laer jaceuq lar ma. Ngar khawfni laer navnav tiq laer lawr, tiqkhaeq maqtaq-aer tov-aer barjeq yameuq lar-eu baqda mirnae khawfni yawmyaq jeq nya lawr. Yawganr jawrjoe-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq muiq mae. Ngar nuima saflar, ngar kadae-eu khoerkeuvni, nawr ngar uqduq tanq ma. Ngar nuima nawr lawrnaeq ma. lawq. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Dawqcar aqjeq laer heu pyur nar, aqdir uqduq tanq-eu nuima laer aer-eu dawqcar mae-awr lawq nar, aqjeq laer kur-aq, heubeu maqmyanr kaq-aer aqdui laer carnaeq laf mae lawr. Teumirnae aqdui laer tiqkawv lof-aer carjawr nyani laer heulof-aer ma lawr. Ok, nymr-aq. Janjeq-anr ngae carnaeq nya lawq, janjeq-anr ngae aqdui tiqkawv lof-aer carlar ma. Guiqlanq shar-eu maqbyaer, ngaeqghae nya Miqyaer-eu noeqtmq, maqghov shawq nya khawf janr nae Miqyaer-aq guiqlanq shar ma. Nymq ngar tiqjeq maqgor, shaqzanq gor gar yamawr lawrkhawf, gawqjawq khawf ya jaevpar-eu mae, aqdui janjeq-anr lof ngae. Baoq huiq-eu jeq-anr yamawr mae, janjeq-anr ngae. Noeqgor larkhawf noeqtmq-awr janjeq, aqjeq khawf byanlar nya mae, janjeq-anr ngae. Yawshaef khanqsaer janrngae yamawr, baoq huiq-eu jeq-anr yamawr mae. Noeqgor jawrluf ngae, shardawq gardanr maqcaer gardeur ngae, noeqtmq-eu jeq aqjeq lof-aer yawkawr yawbyov jeq naeqlaf gardeur mae. Aerkhawf ngar zifdan ni yawqma, ngaq-euq nuima tiqbyan ni byan lawr, jan-eu nuima-anr lawr nae ngaq janr-anr ngaeqdov le ma. Baoq huiq-eu jeq-anr yamawr mae, janjeq-anr ngae. Noeqgor larkhawf noeqtmq-awr janjeq, aqjeq khawf byanlar nya mae, janjeq-anr ngae. Yawshaef khanqsaer janrngae yamawr, baoq huiq-eu jeq-anr yamawr mae. Noeqgor jawrluf ngae, shardawq gardanr maqcaer gardeur ngae, noeqtmq-eu jeq aqjeq lof-aer yawkawr yawbyov jeq naeqlaf gardeur mae. Aerkhawf ngar zifdan ni yawqma, ngaq-euq nuima tiqbyan ni byan lawr, jan-eu nuima-anr lawr nae ngaq janrdawq ngaeqdov le ma. Baoq huiq-eu jeq OK arlawq, OK. Dawqcar heu bymr nar, guiqlanq shar-eu arlawq. Gar baenae aqdui tiq hmq saer tiq hmq ir-eu ma. Aqjeq laer taq nga nar, gar baenae guiqlanq shar-eu maqbyaer laer taq nga arlawq. Ngaeqghae nya-eu Miqyaer-anr baenae noeqtmq ma laer lawr. Aermawf-eu jeq-aq, aqduimaf beu siqnya mir-a lawr, Kalizaq nar, aqdui nan-anr nae Miqyaer-anr baenae tanqshar-awr nae guiqlanq shar-eu teu beu aqyaer huiq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae laer lawr. Aerkhawf ni gardzaq garkawv javlar ngae beu, ngar gardzaq garkawv jav-euq baqdanae ngaq-anr guiqlanq maqshar mawf nya laer, heulof-aer khawf ni yagaq haw-euq mae lawr ngeur mae lawr. Aqdui-euq Kalizaq armur lafkhoer maqaer, aqdui-euq aqjeq laer kur-a, dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq maqaer, ngaq baenae ghaq baq baq nya ler, ghaq byaev byaev nya ler laer aer-eu baqdanae, khoer maqdzanr, heu maqdzanr, Miqyaer-anr maqjaceuq mawf, Miqyaer-anr guiqlanq maqshar mawf nae laer heu jirdzaq baenae jav mae lawr. Aerkhawf ni dawqcar heu bymr aertaq-euq nar aqjeq nga nar, guiqlanq shar-eu maqbyaer, aermawf-eu jeq-aq ngar guiqlanq shar-eu maqbyaer laer ngaq ngaeqghae nya-eu Miqyaer-anr baenae noeqtmq ma. Miqyaer-anr baenae noeqtmq ma, ngar aqjeq keuvle teurle khawf ni ngar guiqlanq shar-eu teu hmq maqbyaer laer lawr. Nar maqghov shaw nya-eu khawf, jan-awr nae Miqyaer bae guiqlanq shar-eu ma. Aermawf-eu jeq-aq jan-eu baqdanae, jan-eu baqdanae, noeqtmq-eu jeq baqdanae, heujeq-eu baqdanae lawr, maqbyaer ni lawr, Miqyaer baenae guiqlanq shar ma laer lawr. Nar heugar aqjox-aer kawqseu lawr, kawqseu aqjox-aer gui, lawr ngaq khawf ni guitar maqjav nar khawf ni maqcar nya laer lawr. Guiqlanq shar-eu maqbyaer, ngaeqghae nya-eu Miqyaer noeqtmq, maqghov shaw nya khawf jan-awr nae Miqyaer-anr guiqlanq shar ma. Tiqpov siq-aer lawq. Guiqlanq shar-eu maqbyaer, ngaeqghae nya-eu Miqyaer noeqtmq, maqghov shaw nya khawf jan-awr nae Miqyaer-anr guiqlanq shar ma. Tiqpov siq. Guiqlanq shar-eu maqbyaer, ngaeqghae nya-eu Miqyaer noeqtmq, maqghov shaw nya khawf jan-awr nae Miqyaer-anr guiqlanq shar ma. Arlawq, nymr pov-aq, nymq ngar tiqjeq maqguv, shaqzanq guv gar yamawr lawkhawf, gawqjawq khawf yajeq par-eu mae, aqdui janrjeq-anr lof ngae. Aermawf-eu jeq nar aqjeq laer, nymq ngar tiqjeq-iq maqguv jeq lawq, shaqzanq guv gar-eu yamawr-eu lawkhawf, aermawf-eu jeq-aq, shaqzanq yamawr-eu lawkhawf ni ngar tiqjeq-iq maqguv arlawq, gawqjawq khawf yajeq par-eu mae jeq, aqdui janrjeq-anr nar-aq, janrjeq-anr nar dawqcar tiqbymr jav mae lawr aqjeq laer, gawqjawq khawf jir nya mae, jir par nya mae laer tiqjeq paq, gar baenae dawqcar car mae lawr. Nar-eu gar bae aertaq lawr, gawqjawq khawf yajeq par-eu mae, aqdui janrjeq-anr lof ngae laer aer nga arlawq. Nymq ngar tiqjeq maqguv, shaqzanq guv gar yamawr lawkhawf, gawqjawq khawf yajeq par-eu mae, aqdui janrjeq-anr lof ngae. Tiqpov siq. Nymq ngar tiqjeq maqguv, shaqzanq guv gar yamawr lawkhawf, Yawqha ngaeq ngae jawr mya-ae. Baoq heujeq yamawr mae, janrjeq-anr ngae, noeqduq larkhawf, noeqtmq-awr janrjeq. Tiqpov siq. Baoq heujeq yamawr mae, janrjeq-anr ngae, noeqduq larkhawf, noeqtmq-awr janrjeq. Aqjeq khawf pyeuflar nya-eu mae, janrjeq-anr ngae, yawshaef khanqsaer janrngae yamawr. Baoq heujeq yamawr mae, baoq heujeq yamawr mae. Ok, arlawq. Dawqcar heubymr aertaq lof lawr, baoq huiq-eu jeq-anr yamawr-eu mae jeq, janrjeq-anr ngae, noeqguv lar-eu khawf, noeqtmq-eu jeq janzif jeq lawq. Aqjeq khawf pyeuflar nya-eu mae, janrjeq-anr ngae jeq, yawshaef khanqsaer-anr jan ngae yamawr, baoq huiq-eu jeq-anr yamawr-eu mae jeq lawq. Heugar nar, heugar heudawq yawmuiq pae narhaq taq de, aqjeq khawf pyeuflar nya-eu mae jeq, janrjeq-anr ngae, janrjeq-anr ngae, aqdui nae noeqtmq taq-awr nae, aqdui nae jan lafkhoer shar ngae tiqjawr, maqpyeuf ler nya-eu jeq khawfni pyeufler nga laer heulof-aer heujeq jaq baenae aer nga lawq. Ngar sarkir arcuiv kamq mawf mya lawq. Dzeurlaf ngae, heugar aqjeq lafkhoer yaerdawq khawqnymr baenae tsawrnar-tir deuq bi taeq-awr nae irkanr bi of-ir maeq lawq. Nar ngar khawfni tiq-aq irkanr maqya of-ir-a lawq. Maqya of-ir-a laer bu maqya aer nga lawq. Maqof-ir-a lawq. Aqjeq mirnae nar, ngar noeqtsaev-awr nae maqof-ir-eu jeq khawfni pyeuf-eu ma. Aqjeq mirnae nar, yawmyaq jeq suqsaq-eu baqdanae lawr. Aerkhawfni, khoerngae yamq lafkhoer, khoer nyiq jawr lafkhoer lawr, aqcawq nar, khoergar ya ir, heugar ya ir, irkanr darbof tawq davlaf laer yawmyaq jeq smq davlaf mae lawr, caerkhof mae nae. Aerkhawfni, ngaq-euq nuima lafkhoer lawr bae, yamawr ngae tiqjawr, or, barjeq lawr, tsawrnar-tir deuq irkanr of-ir-awr nae, aqyawf pyaq-eu irkanr of-ir-awr nae, aqyawf pyaq-eu yawqjir nae, cawqcawq taf-ir, heujeq heujeq janr-ir laer yawmyaq jeq jav lawq. Nar, ngar yawgar yamawr ngae tiqjawr, nuinyir nyir-eu dzerdzaq khawfni maqngeur ya. Aerkhawfni, yawqhar yawqha, tiqkhof jav-eu teu, aqjeq lafkhoer-aq irkanr khawfni maqya of-ir of-ir laer lawr, yawqha-euq nuinoeq nuima nuikhanr jav-eu baqdanae laer khawfni ngeur laer nar, yawmyaq jeq khawfni povlav parlar, yawmyaq jeq khawfni povpov lavlav-ir ghae laer lawr. Nar noeqtsaev laer aer-eu teu, aqyaer yawdur ma-aer huiq nya lawq. Tiqjeqpaq-anr baenae deuvtsaev-awr nae tiqjeqpaq-anr baenae byaerdzae ma, maqngeur nar khawf tiqjeqpaq-anr baenae deuvtsaev ma laer aer ngae tiqjawr yawdur ma-aer shaq-eu tiqjeq pyeuf nya lawq. Miqyaer yawduq bawni Miqyaer tsawrhaq tiq ghaq baenae sheuqghae-eu laer aer ngae tiqjawr, aqdui aqjox ghae-eu lawr khawfni Miqyaer aqyawf sheuqghae naeqlaf-eu gar, aqjeq laer yarkawr le yamawr-eu lawq. Sheuqghae naeqlaf-eu jeq-anr baenae aqdui yamawr-eu mae lawq nar. Aerkhawfni, ngar nar-aq, khoertsanr baenae maqya mawr keuv maqya haw keuv laer lawr. Aqjeq mirnae nar, khoerngae yaq-anr baenae ngaq-anr baenae ghaqnaq naq-eu maqngeur nya lawq. Ngaeq-aer caev ngaeq-aer ghaqnaq ya naq laer paraer nar jeq ngaeq-aer jeq ngae, guirdeuv deuv pawdzer dzaq baenae myaq dzaeq nya lawq nar. Aqgeu ngae paqma dirnaq ngaq laer nar, ngaq nan jeq arsaq saq ir-eu ngaq nan laer aer nga lawr ngeur mae. Arsaq saq ir-eu ngaq nan arlawq, ngar noeqtsaev-awr nae, aqjeq laer kawr-a, ghaqnaq paqma dirnaq-eu lawr, paqma dirnaq-eu jeq pyeuf-eu mae lawq nar. Khoerngae ngaq nan lafkhoer yawmyav jeq pyeuflar lawq, laqkhaq khawfni caer. Heu ngaq nan lafkhoer ngaq-anr baenae ghaqnaq bi naq-eu khawfni, ngeur laer nar yawmyaq jeq ngaq-euq nuima lafkhoer maqaer nyani tov tiqjeq ghae mir-a lawq. Nar heukhof lafkhoer ngar khawfni Miqyaer-euq gar mr davlef-awr nae aqjox janr-awr nae ghaqkhav dzaeqlar nga laer ngar khawfni teu hmq-a pyar daqtaq-eu ma lawq. Nar gar mr-eu laer aer-eu khawfni maqawq yar. Nar gar mr-eu heu tsawrhaq nae parya mawr dzoer, zaqdeuq nae khawfni parya mawr dzoer, nar khawfni parlar nar tir laer aer nga lawr, yawqjir pawnae khawfni gardzaq garkawv khawfni parya mawr dzoer, mawr dzoer ma laer lawr. Heu dzerdzaq mirnae jav ganq nya lawr. Aerkhawfni tiqjeq nar Miqyaer mirnae noeqtmq taq-awr nae Miqyaer-aq garma lavdanr naeq mae laer hmq hmq baenae noeqtmq taq-awr nae jan-eu baqdanae jawrnya laer khawfni ya aer nga lawr. Maqngeur lawnmr barjeq shiqshaq paw, mirtsaq paw heu dzerdzaq baenae noeq nar, ngaq pyaq yawqjir khawfni aqjeq laer kur-a, aqcawq lof-aer yawmuiq muiq-aer daefle-eu yawqjir maqngeur ya lawr. Aerkhawfni Miqyaer-anr baenae jan lafkhoer Miqyaer khawfni garma tov lof-aer sheuqdanr naeqlaf mae laer ngar tov lof jan ma lawr. Nar ngar khawfni narkhan paw hawkhof if-eu taef-aer maqngeur-eu lawr. Aerkhawfni maeqhu paw Miqyaer nae ngaq baenae zmq mawf-eu lof-aer ngar laejae-awr nae Miqyaer nae bizmq nyani laer heulof-aer arpyar daqtaq-awr nae Miqyaer-euq gar mrnmq ma lawr. Nar yawmyaq jeq ghaq doer doer lar, ghaq baq baq lar-eu jeq jav mae laf nar jav mae lawr. Ngar tiq ghaq ghaq baq baq coer-eu lawr. Aermawf jaq arcuiv mawr nar khawfni cawqbyaev if-eu laer teu dzerdzaq mirnae ya aer mae laf. Heulof uir uir jawr nga laer-a lawr. Aerkhawfni paqma dir keuvlar nar khawfni ngaq tiq ghaq heulof ghae-eu coer-a lawr. Aerkhawfni uqcoer aer lof-aer ngar khawfni jan ma lawr. Miqyaer ngaq baenae gaq-eu lof-aer ngar Miqyaer-euq gar mr ngae tiqjawr Miqyaer ngaq baenae sheuqghae naeqlaf mae laer heulof-aer jan ma lawr. Nar haeq gar baenae tiqghaq navnav ghaq baq baq-awr nae jeq laer kur-a, yawqha-euq gardzaq garkawv-anr baenae maqshawq nyani jawr nar khawfni Miqyaer-anr baenae jan lafkhoer Miqyaer-anr baenae guiqlanq shar-awq laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a lawr. Nar dawqcar heu bymr aertaq-euq lof-aer lawr, jan-eu jeq anr ngae laer aertaq-euq lof-aer, aqdui jan-eu jeq anr ngae maqpyeuf ler nya-eu jeq khawfni pyeuf ler nya laer heu dzerdzaq baenae aertaq mir-a lawr. Teumirnae ngar khawfni bi jan mawf mir-a lawr, bi jan mawf mir-a. Miqyaer-aq maqjan nya tiqjeq maqjav. Nawq ngaq-eu daefzir lafkhoer iqnan keuvni sheuqghae naeqlaf-eu heu-aq maqyaef maryaef-aer ghae-eu jeq pyeuf maqngeur-a lawr. Aerkhawfni Miqyaer nae tsaqtsov-awr nae Miqyaer nae sheuqghae naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu baqda mirnae, arlawq iqnan aqdui heugar keuvni jawrkeuv lar-euq lawr. Tsawrhaq yaq mirnae ngar video mircif lawr, mircif video tiq hmq mawr-iq arlawq. Khoer-aq nar Kalizaq mae. Aerkhawfni video baenae aqjeq laer aertaq nga laer nar, Kalizaq armur pyeuf-a lawq. Khoerghaq lawr, haeq laer ngaeq nga aqyawf lawr. Aqyawf narhaq-eu teu dzerdzaq baenae narhaq taq-a lawq. Aqjox narhaq taq nga laer nar, haeq laer aqjeq mirnae barjeq lawr, saqlaq saqlaq ma deuq laer lawr, aqyawf tov lof cawv tsov mae de, saqlaq saqlaq ma deuq aqjeq mirnae zaqlanr deuq janrlaeq ngae lawr, janrlaeq ngae aqjeq mirnae yawqha nuima yawqha maqghaqler le laer heulof-aer ngaeq nga laer teu dzerdzaq baenae narhaq taq-a lawq. Aerkhawfni saqlaq hawr nae saqlaq ma deuq laeq-ir ngae tiqjawr, aqjeq mirnae saqlaq hawr nae saqlaq ma deuq haeq laer ngaeq-a laer lawr, saqlaq hawr nae saqlaq ma khawfni sheuqghae-awr nae sheuqghae-awr jawr-eu aqyuif deuq khawfni lawr, saqlaq saqlaq ma maeq-aer gawr baenae hawsav nuf-eu yawqha navluf shiqshaq jir pi nuf-eu baqdanae tiqpov navnav janrlaeq lar mae laer lawr, heu dzerdzaq baenae ngaeq nga laer lawr, heulof-aer narhaq taq lawr, aqjeq mirnae tov lof ngaeq-a teu laer lawr. Aerkhawfni zaqlanr deuq janrlaeq ngae-aq aqjeq mirnae yawqha nuima yawqha maqghaqler nga, heulof ghae nga, heulof ghae nga laer aqjeq mirnae tov lof ngaeq-a laer teu dzerdzaq baenae narhaq taq-a lawq nar, ngar heugar ya narhaq ngae tiqjawr ngaq-euq nuima lafkhoer nar, aqjeq nga laer nar, saqlaq maqaer, saqlaq ma maqaer, zaqlanr deuq maqaer, cantae-eu deuq maqaer, aqsurghaq maqkaq, mrlaeq sharlaeq-eu jeq jav-eu yawduq baw mae. janrlaeq lar-eu lawr, janrlaeq lar-eu yawduq baw mae. Maqjanrlaeq laer beu maqjav nga lawr ngeur mae laf, maqmr laeq maqjanrlaeq nga, tiqjeq maqjanrlaeq laer beu maqngeur nga lawr ngeur mae lor. Maqjav-a lawq. Aerkhawf ni ngar aermawf jaq heugar nae ya narhaq ngae tiqjawr, aqgeu jeq-anr baenae beugar nga laer aernar, laeq ir-eu jeq-anr nae laeqbymr tawv-awr dzawgeuf-awr nae maeqhu paw maqlaeq ir ni aqjox ya janr, aqjox janr paq nga laer khoer hmq baenae beugar-eu nga lawq. Tiqghaq navnav, tiqghaq navnav laeq ir-eu, laeq ir-eu naeq-aer maqdzawgeuf ni par cawv ir dzaeq-eu tsawrhaq khawf jawr nga. Aerkhawf ni tiqghaq navnav laeq ir-eu naeq-aer dzawgeuf-awr nae maeqhu paw khoerlof-aer maqlaeq ir ni laejae tsawrhaq khawf jawr-eu nga. Arlawq, saqlaq saqlaqma keuvler-eu lawrkhawf ni laeq ir-eu jeq-anr baenae laeqbymr maqtawv law nar khawf ni khoer khawf ni yawqha-euq, yawqha-euq yawqha nae janr-eu jeq-anr bae yawqha laeqbymr yatawv nga lawr ngeur mae lor. Aerkhawf ni heulof-aer, heulof-aer ngar aermawf-eu jeq heulof narhaq-euq aqyawf-euq ngaq nae ghovshaw lawr, aqyawf-euq nuinoeq lafkhoer maqyur tiqtam nya laer teujeq dzaq baenae dovlar mya lawr. Aqjeq mirnae saqlaq saqlaqma-anr nae zaqlanr laer aqjeq mirnae bi beugar teu laer lawr. Janrlaeq nar khawf ni yawqha navluf janrlaeq-eu artiv, barjeq 100% jav maqngar laf laer lawr, maqngeur nar 100% 150% laer jav laf laer heujeq dzaq baenae dovlar gar dur mya lawr. Aerkhawf ni aqyawf-euq nuinoeq lafkhoer khoernar beu aqjeq mirnae-a laer hmq taef ur-eu, heulof-aer ur-eu teu yanr paq-aer ghae-eu tiqjeq nar, yanr paq-aer ghae tiqjeq nar yawqha-euq nuinoeq-anr baenae ya yanr-eu nga lawq. Aqjeq mirnae nar aqdui yawqha-euq nuinoeq-anr yawqha joeqjaq maqmr nya nar, nuinoeq khoer lawr dawrnaq-aer jav ir nga lawq. Yawqha nae noeq-eu jeq khoer aqcawq naeq-aer beugar khawf ni ngeur nar, yawqha nae noeq-eu lawr bipyeuf lar mawf-eu jeq khawf ni jav-eu nga lawr. Teumirnae aqdui ngaeq-eu tmr-eu noeq-eu yawqjeq navluf teu lawr, aryaer huiq-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae aqdui yayanr-eu tiqjeq pyeuf-eu nga laer heulof-aer ghaq bif-eu jeq pyeuf-eu ma lawq. Ok. Barjeq heunar beu iqnan nar beu aqdui heulof-aer dawqcawq puq lar-awr nae heugar heu nyiq pae uqshoe tiq pae-anr nae jan jeq-anr ngae teu tiq pae laer aqdui tiqkuv lof-aer jawrlar-euq ma lawr nar, nar taqpov nar, ngar nar danqbae-awr nae barjeq lawr, aqjeq lawrkhoer-a, danqbae-awr nae laer tiqpae saer tiqpae tov lof-aer ir ma-ar lawq. Nar heugar yawmyaq ghaq ngaq narhaq lef mae-ar lawq. Saqlaqma barjeq nawq-euq รายการ dawqcar car-eu kirtar meuq maqpar jav laf laer lawr. Jav mae-ar lawq. Aerkhawf ni dzeurlaf ngae nar, yawmyaq jeq gar yawmyaq jeq ur-eu baqdanae lawr, lar ur-eu baqdanae maqya live ni ka ir taq, ka ir taq-ar lawq. Teumirnae barjeq tiqtam tsawrhaq jawr-eu lof-aer ngar khawf ni laejae-awr nae heugar keuvni mr ma laer heu jirdzaq mae nae aer jeq pyeuf ma-ar lawq. Ngaq-euq nar naqli 6 laf, 6 laf nae 7 laf, 6 laf nae 7 laf nar myaqmyaq ni tsawrhaq nar teunav nar maqdan-a lawq. Tsawrhaq teunav nar maqdan-a, tiqdeuq nav nar kirlav lawqmur muiq ir maqsiq lawr, aqsur aqnyaf ngeur mae lor. Tiqghaq nav nar khoerpaw mapaw ir, heugar ir, heugar ir laer jav-eu baqdanae lawr, yawmyaq jeq jav-ar lawq. Teumirnae Teumirnae heu naqli 6 laf-anr baenae ngaq naeq-aer mawrjoer ma laer heulof-aer aer jeq pyeuf ma-ar lawq. Barjeq yawqjawr navluf lawr, yawqjawr navluf ngaq naeq-aer mawrjoer ma de-ar lawq. Aqgar iqnan nar dawqcar tiqbymr par narhaq ir ma lawr, dawqcar tiqbymr. Dawq ngaeq ghae-eu dawqcar teunav nar maqpar ya narhaq nya-ar lawq. Ngeur mae lor, barjeq barjeq lawr, yawshuif heulof khawf ni maqbi pyeuf mawfnya, yawshuif dovlar nar yawoer deuq maqpar ya narhaq laer lawr maqngeur lawr. Aerkhawf ni tsaqtsaq ni ngamaf khawf ni laejae-awr nae haw-awr nae lawr, haw-awr nae aqjox-aer pandav lef nya paq nga laer ngamaf khawf ni laejae-awr nae lawr, laejae-awr nae janr ma-ar lawq. Ok. Tov nar, gar baenae dawqcar tiqbymr narhaq nae aqdui arsaq saqler ma. Aqnyir nawr saqlaq ma ni ni lar ur mae arlawq, saqlaq ma ni ni lar ur-awr nae, aqyawf khawfni ghaq biflar mae arlawq, aqyawf nar ghaq bif-euq yawduq mae nya arlawq. Teumirnae tiqgar taqir byovshiq de, ghaq bif-eu gar nar jawr nae narhaq-awq arlawq. Dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae aqdui arsaq saq-ir kar-eu arlawq. Yaqghoe Miqyaer, nawr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Yaqghoe Miqyaer, aqyawf myavpyawr nae, nawr khoertav yawshaef byanaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf. Yaqghoe Miqyaer, aqyawf myavpyawr, nawr jawr paw ciqpyawr le-awr, nawq-anr nuisar of jeq bifnaeq luf. Shalom, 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 shalom. Yaqghoe Miqyaer, ngar guiqlanq bif-awr, ngaq-anr hawpir naeqlaf. Yaqghoe Miqyaer, nawr myavpyawr nae, ngaq khoertav yawshaef byanaeq-awr, ngaq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf. Yaqghoe Miqyaer, nawq-euq myavpyawr, ngar jawr paw ciqpyawr le-awr, ngaq-anr nuisar of jeq bifnaeq laf. Aqmeq, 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 aqmeq. Yaqghoe Miqyaer, nawr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Yaqghoe Miqyaer, aqyawf myavpyawr nae, nawr khoertav yawshaef byanaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf.